Devam etemiz. Yaylânıñ üstü eppeyi bulutlanğan, dağlarnıñ uçurımlarına esmeri bulut kölgeleri tüşken edi. Amma küneş yaylâdan daa uzaqta edi, bulutlar da areketsiz. Bekir ara-sıra başını kötere, küneşke baqa edi. Başını yaylânıñ üstüne toplanğan bulutlarğa çevirirken, közleri çatrapı armutlarına ilişe edi. Doğrusı, o armutlarğa baqmaq istemey edi. Çünki közleri olarğa ne vaqıt ilişmesin, terekler, Qana ihtiyar? Üyle olmazdan evel bizge qadar kelecek ediñ de, üyle maali yaqınlaşmaqta, sen ise dere başından on beş adım uzaqlaşmadıñ. Qana, bergen sözüñ, der kibi tura ediler. O vaqıt Bekir ağa közlerini qamaştıra, başını armut tereklerine çevirip, baqmaycam, dey edi. Armut tereklerine baqmayacağım ve egile tütün qırmaqnı devam ete edi. Lâkin içine kirip yerleşken şeytan onı kene türte, başı öz-özünden köterile, tekrar armutlarğa baqa. Ve armutlar tekrar başlaylar. Qana, ihtiyar, üyle olmazdan evel bizge yetip kelecektiñ? Suv körmeden papuçlarıñnı çıqardıñ. Dün aqşam büyük sözler söyley ediñ, lâkin baq, şimdi dere başından on beş adım bile keçmediñ. Kerçekten de, armut terekleri Bekir bulunğan yerden daa çoq uzaq edi. Küneş de tamam başınıñ töpesinde turıp yaqa edi. Bekir ise üylege qadar yapılacaq işlerniñ yarısını bile yapmağan edi, içinde oturğan şeytan da onı raat bıraqmağanı içün er şeyge açuvlana edi. Kimerde öyle ola edi ki, tarladan bir taş alıp, armutlarğa fırlatmaq istey, lâkin tarlada taş tapıp olamağanına daa ziyade açuvlana, egilgen alda dereden bu yaqqa qayta, qaytayatqanda bir tütün fidesini eze. Ancaq o vaqıt yatışa, amma bu da çoqqa sürmey, çünki bu sefer de ezgen fidesine kederlenip başlay, becereksizligini körip ağlamağa az qala edi. Tereklernen laqırdı ete, er şey sizni dep oldı, sizni dep. Terekler indemeyip turalar, yapraqlarını bile qıbırdatmaylar, çünki ava tınçıq, ruzgârsız edi. Tereklerniñ susqunlığından faydalanıp, Siz de ne içün derege yaqın bir yerde ösmediñiz? dey edi. Terekler cevap qaytarmay ediler. Em de kim sizni anda oturttı? Alla bilsin. Babası oturtmağan olsa, belki dedesi, belki de dedesiniñ dedesi. Ne olsa da atalarından biri oturtqandır ya, çünki er kesniñ toprağı kibi bu topraq da babadan oğulğa keçe edi, armutlarnı da oturtqan kendi qanından biri olmalı, şübesiz. Lâkin kim oturtqan olsa, dereden uzaqta oturtqan. Şimdi bunı tüşüne edi, doğruldı, armutlarğa köz taşladı. Ebet, sizni dereden çoq uzaqqa oturtqanlar, dedi içinden. Em de beş tane terekniñ o yerde ne keregi bar? Sizni men oturtqan olsam, tamam bu yerçikke, ayaqlarımnıñ astındaki yerge oturtır edim. O yerde beş dane terekniñ da iç keregi yoq. Bekir sustı, tüşüncege daldı. Armut terekleri kendi sessizliklerinen, qış ortası topraqnı qar basqanınen pekmezlerimizni aşağanında keregi yoq demezsiñ ebet, dediler. Armutlarımıznıñ yarısından ziyadesi yerge tüşe, çürüy, kübre ola, bu yerniñ ise kübrege ihtiyacı yoq. Kübrege ihtiyacı olğan yer tarlanıñ aşağı qısmı, işte tamam men turğan yer. Siz ise tarlanıñ tamam ortasındasıñız. Armut terekleri cevaplanmadılar. Biçare sükünetke bürünip, Bekir ağağa baqa ediler. Bekir ağağa sıqılğan kibi ediler, çünki kim bilse ne vaqıttan berli, yıllar devamında bu terekler şu yerde ösip büyügen. Belki de, keregi yoq degen şeyni olar ilk olaraq Bekir ağadan eşitkendirler. Bekir başını köterdi, tütün aranlarına baqtı. Aran içinde ne atını, ne qarısını, ne de Ayşeni körip oldı. Tarlanıñ çetine ketti. Quçağındaki qırılğan tütünlerni sepetlerge yerleştirdi. Enver kelmezden evel bir quçaq daa qırmaq ümütinen tekrar tarlağa qayttı. Armut tereklerine derdini tökken soñ yatışqan edi. Endi istegen vaqtında başını kötere, armut tereklerine baqa edi. Terekler indemeyip turalar. Canı ağırğanday turalar. Bekirniñ dün aqşam qarısınen qızına vade etken işiniñ yarısını bile yapmağanına külmeyler. Bekir de içim raat dep sevine edi. Yer ve kök sükünet içinde edi. Sükünet uzanğan sayın tereklerge daa ziyade efkâr töke, ayaqları astındaki topraq tereklerniñ ğaripligini sanki dersin duya, ruhu ile Bekirge bularnı fısılday edi. Sen qabaatnı özüñde bulamaysıñmı, Bekir? Sen er vaqıt aqlısıñmı, Bekir? Bekir topraqqa içinden cevap bere edi. Aqlı olğanım yerde qabaatnı öz üzerime alıp olamam, topraq. Çatrapılarnı o yerde degil de, bu yerde oturtmaq kerek edi. Tarlanıñ ortasında topraq yahşı, yağ kibi, bereketli. Küneş de sabadan aqşamğace o yerni qızdıra. Amma alçaq yerlerge kübre lâzim. Bilmeysiñmi, yağmurlarda seller aqa, tarlanıñ aşağı qısmı göl ola. Soñra eki kün küneş qızdırsa, sen topraq, çatlaq-patlaq olasıñ, ğıdañ kete. Eh, kübre lâzim degilmi? Bekir böyle dey, susa, qayerden kelgeni özü bilmegen bir sükünetke kömüle edi. Ayaqları astındaki topraq da sükünetler içine kömüle. Sükünet Bekir ağanıñ yüregini, boğazını sıqa. Bekir ağanıñ közleri yaşlana edi. Bekir ağa tiz çöke, birisi körip de, deli zan etmesin dep yavaştan başını kötere, gizliden etrafına baqına, tizleri arasından avuç-avuç topraq ala, baba dey-de toprağını qaltırağan dudaqlarına ketirip öpe edi, Toprağım, toprağım, bu dünyada senden başqa men neni seveyim? dey, soñra ayaqqa turıp tekrar tütün yapraqlarını qırmağa başlay edi. Şu künü Battalnıñ Enveri kendi eşeginen Bekirniñ atı tütünler quruğan aranlarğa belki on kere cetkendir. 20 sepet tütün taşılğan, amma Bekir ale daa armut terekleriniñ yanına yetalmağan edi. Artıq armutlarğa baqmay, baqsa bile oylanmay edi. Çünki dere başınen armutlarnıñ arasındaki topraq parçası bayağı keniş edi. Fener yaqıp yarı gecege qadar tütün qırsa bile, başına çıqmaycaq edi. Tünevin aqşam evde qarısınen Ayşeniñ aldında büyük laflar etken edi. İşleycek topraq parçasınıñ kenişligini tahmin etip olamağanından şay oldı. Belki de qızına qarşı kendi quvetini biraz qabartqandır. Amma ne oldı, canım? Evdeki bazar çarşığa uymağanını sanki dersiñ ilk kere köresiñ. Armut tereklerine yetip olmasa da, bayağı tütün qırğan ya. Qarısı Esma ara-sıra Envernen bir haber yollay edi, Bekirge ayt özüni çoq qıynamasın. Evge qaytqanınen kene arqasını minderge berecek, yerinden turıp olamaycaq. Biz evde kütük degil, qoca istermiz. Qarısı aqlı edi, çünki tavuq kibi bazıda ortalıq keregi kibi qararmağance yorğun-arğın yataq odasına kire, qarısınen, qızınen meşğul olamay edi. Ayşeniñ büyügenine, yetişkenine şu sebepten şaşqan edi. Küneş artıq künniñ uzun yolunı basıp keçip, Romankoşnıñ üstünde aqşamnıñ al-qırmızılı qapılarına tayanğan edi. Tütün tarlaları yavaş-yavaş boşala, suv başında çapalı köylüler toplaşa ediler. Battalnıñ Enveri Esmanıñ emirini ketirgen edi, Ayşe Maçikke kete, men de evge, Bekirge ayt, o da işini bitirsin. Enver eşegini kendi tarlasına aydadı. Bekir ağa yorğun-arğın kelip armut tereginiñ astına oturdı, bir tütün sardı. Amma Bekir bu aqşamki yorğunlığından memnün edi. Çünki armut tereklerinen dere başı arasındaki yerniñ tütünlerini qırıp bitiralmağan olsa da, kene de bayağı iş yapqan edi. Tütün içe, armut ağaçlarınıñ ilerisinde qırılğan tütün sabaqlarına baqıp sevine. Qarısınıñ Battalnıñ Enverinen yollağan kendisini çoq qıynamasın haberini tüşündikçe de qoltuqları qabara edi. Er kesten artta qalmasam da tütünler qırılıp bitse. Amma bular ep olsağa bağlı şeyler edi. Qarardan ziyade hayalğa qapılmamaq içün ep yarınnı tüşüne, faqat közlerini yumğan vaqıtta hayalar kelip kene onı tapa ediler. Yarınki künniñ işini ne büyültmek, ne de küçükletmemek içün közlerini yahşıca aça, soñra çevirilip tarlanıñ tütünleri alâ daa qırılmağan qısımına baqa, Bugün bu qadar yapqan olsam, yarın Allanıñ yardımı ile biraz daa çoq yaparım, dey, soñra ölçüsini daa o birsi kün qıracaq tütünlerge keçire edi. Amma ölçüsini daima büyültmesine rağmen yañğız başınen işniñ başına çıqa bilecegine şübelene edi. Çünki tarla bayağı keniş, tütünlerni qırğan ise yalıñız eki el edi. Bekir armut tereklerine baqtı, içini çekti, faqat quvetsiz degil de, içindeki quvetnen, Bu menim eki elime eki el daa qoşulsa, dağlarnı sökerim, dedi. Amma paynozı ne yapsa da, bu işniñ aqqından kelip olamaz edi, işte. Bekir yavaş-yavaş ayaqqa turdı. Atı bir çağırım avlaqta, tarla içinde otlay edi. Küneş Romanqoşnıñ üstüne daa endi kelgen edi. Aqşamğace eñ azdan daa bir, bir buçuq saat vaqıt bar edi. Daa eki sepet tütün qıra bile edi. Amma bu fikirden tez vazgeçti, qarısınıñ sözünden çıqmaq istemey edi. Çünki bu aqşam qarısı eviniñ ögündeki bostannı bir közden keçir dep aytması da mümkün edi. Bekir atına taraf adımladı. Endi ava bayağı serinleşken, otlaqlardaki otlar tirilgen, tazergen edi. Ayvan büyük bir iştianen otlay edi. Bekir tütünler arasından kete edi. At saibiniñ yaqınlaşqanını, kendisi lezetli otlaqtan ayıracağını duyğan kibi, otlamasına devam etip, yavaş-yavaş uzaqlaşmağa başladı. Bekir tatlı-tatlı otlağan atını otlaqtan ayırmağa qıyalmağan kibi yavaşladı, soñra toqtadı, elini közlerine saçaq etip, Romanqoşnıñ üstündeki küneşke baqmaq istedi, birden şossede eki adamnı kördi, qatıp qaldı. Çünki başta bir ange olarnıñ insan olğanından şübelendi. Olar ne insanğa beñzey ediler, ne de qarğalarnı üşkütmek içün yüzüm bağlarına qoyulğan qorqulıqlarğa. Uzaqta olmalarına rağmen Bekir olarnıñ ellerini, ayaqlarını seçip ola edi. Zaten bu şosseden qarğa bile uçmaz edi, qarğalarnı qorquzmaq içün bu yerlerde bağ-bağça da yoq edi, demek insanlardır. Amma bu yerlerniñ insanları degil. Bekir uzun vaqıt olarğa baqıp turdı. Sabadan berli tarlada bayağı bunalğan edi, nereli olsalar olsunlar biraz qonuşırım dep yol çetinde qıbırdamayıp turğan bu eki adamğa taraf adımladı. Amma ögge doğru ketken sayın yüreginden belgisiz bir qorqu keçe, çünki körgen közleri ve yüregi Aldanma, Bekir, közleriñe, dey edi. İç bu şekilde insan olurmı? Amma şossege yaqınlaşqan sayın yüreginden çoq közlerine inana edi. Yoldakilerniñ ekisi de yüksek boylu, ekisi de yalınayaq, sessiz, areketsiz. Ekisi de kendilerine yaqınlaşayatqan Bekirge baqa ediler. Bekir aşıqmay kimerde toqtala, olarğa insan qıyafetinde eki şeytan olmalarından şübelene, sağğa-solğa baqınıp, Battalnıñ Enverini araştıra edi. Amma közlerine kimse ilişmey, etrafta kimseni körmegeninden quvetini kendinde aray, kendinde bula edi. Çünki qorqaq degil edi, qorqqan şeyi de tek cınlar edi. Amma Molla Recepniñ aytmasına köre, yavur memleketlerinden kelir, közde de çoq körünmez ediler. Körüldilermi, aman qaçıp saqlanırlar, musulmanlardan qorqqanlarından gizlenip, geceni bekler, qaranlıq tüşkeninen gizlengen yerlerinden çıqıp mezarlıqlarğa keter, musulman ölülerine sataşır ediler. Faqat mezarlıq Bekirniñ tarlasına çoq uzaq ve şosse köyniñ er tarafından körüne edi, zaten olarnıñ qaçmağanlarına köre olar insan qıyafetinde olğan cınlar degil edi. Bu sebepten Bekir artıq qorqmay, tek kimdir, nerelidirler dep meraqlana edi. Uzaqtan birini yaş, o birisiniñ ihtiyar olğanını seçe edi. Ekisi de saqallı, ekisi de yalınayaq edi, üstlerinde urba namına birer çul bar edi. Yaşnıñ omuzında bir tayaq, tayaqqa asuvlı quluplı bir qazan, ihtiyarnıñ arqasına ise yağdan, kirden ağırlaşqan bir çuval bar edi. Ekisi de şosse kenarında sivri taşlarnıñ üstünde turalar. Faqat pek zavallı, pek yoqsul körüngen bu insanlar Bekirni kendilerine acındırmay ediler. Çünki körünişleri o renksiz, quru, çatlaq ayaqları ile tamırlarını topraq qabul etmeyip daima tışarı atqan tereklerge beñzey ediler. Bekir olarğa taraf adımlarken, közleriniñ ögüne insanlar degil de, ep böyle terekler kele edi, daima tamırları topraqnıñ üstünde qalğan, domuz otuna beñzegen terekler. Tamırları topraqnıñ üstünde qalğan alda bu terekler bütünley qurumaz, amma çeçek de açmaz ediler. Çünki topraq terekke yeterlik derecede ğıda bermez, küneş de ışığını terekten qızğanır edi. Tamırları kibi qabuqları, içleri, dalları da ğıdasız olduğı alda em yaşarlar, em de kendilerine yaqın ösken otlarnı, yeşilliklerini, fidanlarnı qurutır ediler. Yol kenarındaki bu eki adam da tıpqı şöyle cınıstaki terekler kibi edi. Toz-topraq içinde qabalaşıp qalğan ayaqları, ucları qırıq qoraz tırnaqları kibi biçimsiz tırnaqları, quru, renksiz vucudları ğıdalı topraqqa iç tiymegen, Allanıñ temiz suvunı iç körmegen, yer yüzünde adamlar içün yaratılğan nimetlerden sanki dersiñ tamamile marum qalğanlar. Yaşnıñ saqalı sarı ve siyrek edi, saçları bir taqiye kibi toz-tögerek kesik edi, saçlarınıñ ucları qaşlarına, qulaqlarına sarqa edi. İhtiyar saqalı, saçları ile dün aqşam Ayşeniñ oquğan gazetasındaki Kalamalanıñ resimine çoq beñzey edi. Bekir toqtaldı, bir angi közlerini qapattı ve tünevin aqşam qızı oquğan gazetadaki komalizma qurucısınıñ resimini közleri ögüne ketirdi, soñra közlerini açtı, qarşıda şosse kenarındaki turğan saqalı ihtiyarğa baqtı, ensesini qaşadı, Oña beñzey ya, dedi. Em de pek oşay edi. Tünevin aqşam gazetada resimni körgen adamğa beñzey. Madamki resimni gazetağa qoydılar, kim bilsin nasıl qırq-anbar adamdır. Lafqa tutsam, belki maña komalizmadan da biraz ikâye eter dep, tüşündi Bekir. Tekrar olarğa taraf adımladı. Tarlasınıñ çetinde toqtaldı. Şimdi o eki adam ondan beş adım qadar avlaqta indemeyip tura ediler. Qayerniñ adamları olsa olsunlar, nege beñzese beñzesinler, kene de adam ediler. Adamğa da adam selâmını bermek kerek edi. Selâm aleyküm, dedi Bekir. Selâmnıñ can yürekten olğanını köstermek ister kibi elini de yürek üstüne qoydı. Olar cevaplanmadılar. Hoş keldiñiz, sefa keldiñiz, dedi Bekir. Olar kene cevaplanmadılar. Boz renkli közleri, indemeyip turmaları ile açılmağan, aydalmağan topraqlarğa beñzey ediler. Biraz soñ yaş soyu yırtıq bıcağınıñ yanınen burnunı sürtti, yerge tükürdi, közlerini Bekirniñ közlerine tikti. Bekir selâmını almağanları içün pek açuvlandı. Zira yerge tükürgenge baqıp, buralı olsaydın, yerge tükürgeniñ içün saña bir iş keserdim, peşman olur ediñ, dedi içinden. Keri qaytıp, otlaqtaki atına taraf adımladı. Qart soyu Bekirniñ artından pat-açat bir şeyler ayttı, amma Bekir onıñ ne aytqanını eşitmedi, eşitmege de istemedi. Çünki berilgen selâmnı almağan bir kimseden ne hayır kele bilir edi? Bekir kete berdi. Tütün tarlasını keçti, otlaqqa çıqtı, atını egerledi, ayvannıñ selâm qabul etmegen bir insandan da hayırlı olğanını yüreginden is etti, ayvannıñ başını, yalınını sıypadı. Atı da başını salladı, saibiniñ sıypamasını ve yüregini duyğan kibi başını Bekirniñ omuzına qoydı. Atına mineyatqanda, ayvan bile insannıñ selâmından añlar, dep somurdandı Bekir. Atına mindi, başını şossedeki eki adamğa çevirdi. Eki yabancı, biriniñ arqasında kirli çuval, biriniñ omuzında tayaqqa asılğan bir qazan, yolnıñ ortasında yan-yanaşa ağır-ağır adımlayaraq Bekirniñ köyü Qızıltaşqa kete ediler.